Үтүө күнүнэн Таатта улууһун Даайамматын нэһилиэгиттэн Хардааны уһуйаантан Прохорова Сахаяна Святославовна Дуораанчык Өнньүөстэн Дуораанчык детсад ыытар мини-опроһугар эппиэттиибин. Бастакытынан, уһуйааҥҥа мини-метеостанция, экологическай ыллык баара хайдаҕый диэн. Баара үчүгэй, наадалаах даҕаны дии саныыбын. Иккис вопрос эһиэхэ баар дуо диэн. Биһиэхэ суох. Үһүс вопрос хайаан даҕаны экологическай эрэ детсадка баар буолуохтаах дуо диэн, наада дуо диэн бу маннык. Араһата суох детсад аайы баара да буоллар үчүгэй буолуо этэ. Төрдүһүнэн туох дии саныыгын диэҥҥэ холобура детсад аайы инник ыллык ийэ иһин баар буолааччы, метеостанция диэн оттон баара үчүгэй баҕайы дьиҥэр инник туох этэй оҕо кыра эрдэҕиттэн айылҕаны таптыы, харыстыы, кэтээн көрө сырыттаҕына дойдутун таптыыр, патриот иһин дьоннор таххыахтара этэ. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.